Aku lantang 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 enggau Jesus Aku udah diadaka baru arap ke jaku iya Aku deka kita nemu pemesai pengelantang ati aku Aku lantang amai lantang lantang enggau Jesus Aku rindu, rindu, rindu enggau Jesus. Pengidupku udah ditebus ulih piring ti kudus. Aku deka kita nemu pengerindu dalam ati aku. Aku rindu, amai rindu, rindu ke Jesus. Aku lantang, amai lantang, lantang enggau Jesus. Aku rindu, amai rindu, rindu enggau Jesus. Ku meri mulia kaya, ku meri puji kaya. Ku manca terang ba endu petang, ku meri mulia kaya, ku meri mulia kaya. Ku meri puji kaya. Ba tiap lagu aku semina mai mulia ke raja. Semua basa enggau mulia ku beri ke Tuhan. Semua puji enggau sembah mina ke Tuhan. Ku bepantun belagu muji nama Nuan. Ku betanda enggau ngajat ngemesai ke Tuhan. Semua basa enggau mulia ku beri ke Tuhan. Semua puji enggau sembah mina ke Tuhan. Ku bepantun belagu muji nama Nuan. Ku betanda enggau ngajar ngemesai ke Tuhan. Ku betanda enggau ngajar ngemesai ke Tuhan. Ku betanda enggau ngajar ngemesai ke Tuhan. Enggau pengabis ati Enggau pengabis semengatku Enggau pengabis runding pengerindu aku ke nuan Tuhan. Oh, oh, enggau pengabis ati. Enggau pengabis semengatku Enggau pengabis runding Pengidup aku betuaika nuan Semina nuan Tuhan nyadika pemun pengarap aku. Ba nuan aja Tuhan ku nyerah semua ya. Pengidup aku nyadi perengka nuan. Nyadi perengka Nuan. Pengidup aku nyadi perengka Nuan. Pengidup aku nyadi perengka Nuan. Ajar ku mereti semua peneka Nuan. Ajar aku nyerah pengidupku ke Nuan. Tentuka pengidupku dalam terang jaku Nuan. Ajar ku bepanggai semina ba Nuan. Udu pemadas Apai peneka Nuan dalam idupku. Ngalitka ati berkat disambut aku. Nuan sanggup meri ku utai badas guna idupku. Asuh peneka Nuan nyadi dalam pengidupku. Udu pemadas Apai peneka Nuan dalam idupku. Ngalitka ati berkat disambut aku. Nuan sanggup meri ku utai badas guna idupku. Asuh peneka Nuan nyadi dalam pengidupku. Nuan sanggup meri ku utai badas guna idupku. Asuh peneka Nuan nyadi dalam pengidupku. Asuh peneka Nuan nyadi dalam pengidupku. Asuh peneka Nuan nyadi dalam pengidupku. Shalom, selamat pagi hari Minggu. Puji ke nama Tuhan, pagi tu kitai ulah betemu enggau uh, secara ti baka tu. Taja pun kitai enda ulih betemu uh, enggau pengan diri ba gerija, tang kitai beterima kasih ngagai Tuhan iya udah meri peluang chara kitai uh, muji enggau nyembah Tuhan baka chara ke dikena kitai pagi tu. Nyadi sebedau kitai ningaka jaku Tuhan, aku deka mai kitai besampi. Aram kitai besampi. Aku ngiring kitai di dalam sampi. Tuhan Allah Taala Apai kami di surga, Tuhan kami beterima kasih ngagai Nuan pagi tu Tuhan laban kami nemu Tu maya ti diberi Nuan ngagai kami, nya maya endur kami deka ningaka jaku Nuan. Tuhan, sebedau kami deka ningaka jaku Nuan, dulu kami minta Nuan Tuhan nyiri kami enggau kuasa Roh Kudus Nuan. Awakka lebuh maya kami ningaka jaku Nuan lagi Tuhan, awakka jaku Nuan Tuhan meransang kami. Meransang kami awakka pengarap kami Tuhan dikeringka ulih jaku Nuan. Kami nemu Tuhan taja ba dunya tu Tuhan mayuh macham utai didinga kami utai dipeda kami ngasuh kami kekadang ngasuh kami lemi tang apabila kami macha jaku Nuan ngingatka jaku Nuan kami dikeringka Nuan baru. Dia alai pagi tu Tuhan kami nyerahka jaku Nuan ngagai Kami nyerahka jaku Nuan pagi tu, Tuhan, awakka jaku Nuan, Tuhan, nyadika peransang kami. Tuhan, aku ti bediri ditu, deka mai jaku Nuan, aku ngaku, aku nadai nama-nama, nadai lebih ari bala menyadi kami ke meda, ti ninga, Tuhan. Tang kami beterima kasih ngagai Nuan. Tuhan, kami nyerahka gempuru kami pagi tu ari pun sampai ke penembu iya. Enti bisi nyema kuasa-kuasa kegelapan, Kuasa Iblis Tuhan deka ngerebut jaku Nuan ari ati kami, ari runding kami. Di dalam nama Nuan Tuhan Yesus kami muru, kami ngikat, kami nganchur semua nya Tuhan. Tang kami minta kuasa Roh Kudus Nuan enggau kami ari pun sampai ke penemu gempuru kami tu lagi Apai. Terima kasih Tuhan. Glory ke nama Nuan. Kami nyerahka semua sampi kami tu di dalam nama Nuan. Nuan meh Tuhan enggau Juruselamat kami. Amen. Nyadi, aram kitai muka Bup Kudus kitai, iya nya dalam Masmur, Masmur pasal ke 90, ayat satu ngagai ayat ke 17. Ayat satu, ti kitai meda ba atas dia, ayat besai ke dipeda kitai dia, iya nya ku iya, Allah Taala enggau mensia. Ayat satu. Tuhan, Nuan nang selalu nyadika rumah kami. Apin munggu digaga, apin Nuan nempa dunya dulu menya, Nuan Allah Taala ti meruan, nadai pun tauka ujung. Nuan ngasuh mensia pulai ngagai penatai Nuan. Nuan ngaga sida nyadi tanah liat baru. Seribu taun ba Nuan asai ti sehari aja. Asai ti kemari ti udah limpas, asai ti sejam lebuh malam hari. Nuan nabanka mensia baka bah besai, sida semina tan enda panjai ari mimpi. Sida baka rumput ti tumbuh tumu pagi, mansang galak sereta bebungai, udah nya rangkai lalu mati lebuh lemai hari. Kami dirusak pengeringat Nuan, kami balat takut laban pemuras Nuan. Nuan mantaika dosa kami ba mua Nuan, dosa ti dipelalaika kami temu Nuan. Umur kami udah dikurang ketegal pengeringat Nuan. Umur kami enda berasai apus baka kesuh seput. Pemanjai umur kami 70 taun aja. 80 taun anti kami regas taja pia agi ga kami penuh laban pengirau enggau penusah. Umur kami enda lama alai apus lalu kami nadai agi. Sapa ti nemu kuasa pengeringat nuan? Sapa ti nemu penusah ti deka nyadi ketegal pemurah nuan? Ajar kami pasar pemanak umur kami, ngambika kami tau berpenemu. Ni pengelama endur nuan mulai kati diri Tuhan, kasih ke nembiak nuan. Genap pagi isi ati kami ngena pengerindu Nuan ti meruan, ngambika kami belagu lalu gaga seumur kami seumur kami. Beri kami pengelantang diatu baka Nuan ti udah meri kami penusah sekumbang maya kami ti kena laban penusah. Awakka kami ti nembiak Nuan meda pemesai pengawa Nuan, lalu turun menurun kami meda pemesai pemulia kuasa Nuan. Tuhan ti Allah Taala kami, awakka berekat Nuan meruan ba kami, lalu ngemujurka semua pengawa kami. Au, beri pemujur ke semua pengawa kami. Amen. Nyadi, jaku Tuhan ti deka dibai aku ngagai kitai pagi tu, iya nya dalam Masmur pasal 90 ayat satu ngagai 17. Kitai udah sama-sama macha iya tadi. Nyadi pagi tu aku deka mai kitai belajar. Kitai sama-sama belajar. Iya nya kitai deka belajar nya tentang maya. Maya masa kitai enggau Tuhan. Kitai udah macha dalam Masmur pasal 90 tadi enti kitai meda ayat besai ba atas dia tadi dia madah Allah Taala enggau mensia. Allah Taala enggau mensia. Keterubah, enti kitai meda meda orang ti keran amat deka diselamat ari siti penusah ti deka ngenakutka sida iya. Chunto, nama utai nama utai ti ngenakutka sida iya? Iya nya penyakit, pemati, lalu mega pemerinsa ti bukai. Nya utai ti selalu ngenakutka ati kitai. Biasa nya enti kitai meda, enti kitai berati ke sida ti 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 kitai berati. Sida lebih agi ngemeratka diri besemak bekempit enggau Tuhan ba maya masa ti bisi ba sida iya enti kitai berati. Enti kitai meda dalam Masmur pasal 90 ayat satu ditu au ayat satu. Ti kitai meda ba ayat satu ditu iya madah tu siti leka sampi Moses. Nama ku Moses ditu? Tuhan nuan endang selalu nyadika rumah kami. Ayat satu tadi au. Ko ko sampi Moses. Tuhan nuan endang selalu nyadika rumah kami. Ko iya, ko Moses. Tu meh sampi Moses menyadi. Nah, nyadi ba penemu tauka ba pengidup Moses, iya amat-amat ngandal sereta begunaka Tuhan ba setiap waktu maya iya lebuh iya begulai enggau Tuhan. Laban iya selalu ngasaika Tuhan nyadika rumah tempat iya beteduh. Di dalam semua penusah iya, di dalam semua pekara ti udah diasaika iya, iya madahka Tuhan, Tuhan nya meh nyadika rumah iya, nyadika rumah iya, nyadika rumah sampi iya. Kitai meda di dalam pengidup Moses, di dalam pengalaman Moses empu. Ti kitai meda beberapa kali nyawa Moses diselamatka ari mayuh macham penguji, penusah. Nya alai di dalam tiap-tiap minit, di dalam tiap maya masa, Moses amat beguna begunaka uhh nama utai ke dasai iya lebuh iya ngasaika penguji nuntung pengidup iya, dia iya ngasaika iya perlu besemak enggau Tuhan. Di dalam tiap-tiap minit, di dalam tiap-tiap waktu maya amat beguna, beharga ba pengidup Moses. Ti kitai meda lebuh maya Moses agi mit, iya diselamatka ari padang pedang tentera Firaun. Kitai selalu kitai selalu macha tu au. Udah nya lebuh maya Moses nyau besai, Moses tepaksa lari ke Median. Nama kebuah iya lari ke Median? Iya nya iya nyelamatka diri ari bala munsuh. Iya lari. Lebuh maya Moses mimpin bala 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 bansa Israel ari Mesir, dia bala sida iya diserang 600, 600 kerita bala tentera Firaun tau enti kitai meda dalam cherita nya. Udah nya udah nya nama utai ti nyadi? Tang Moses enda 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 putus asa ngapa tang Moses uhh besandar ngagai Tuhan. Laban iya nemu uhh Tuhan nulung iya. Tang ketegal uhh pengarap Moses dia tulah Tuhan nulung Moses iya ulih ngelepaska diri lalu iya menang. Iya bulih pemenang. Enti kitai meda iya bulih pengena pemenang ti baru. Baka nya mega pengidup Moses menyadi ti kitai meda beratika cherita ari pun sampai ke pengujung. Kitai meda uhh cherita pengidup Moses, pengalaman Moses. Iya enda kala ninggalka Tuhan di dalam pengidup iya taja pun tusah, taja pun mayuh penguji nuntung iya. Tang iya enda kala ninggalka Tuhan. Dalam ati iya sentiasa rindu begulai enggau Tuhan laban iya amat ngemerat menghargai masa iya enggau Tuhan di dalam pengarap pengidup Moses menyadi. Nyadi pagi tu aku deka mai kitai belajar sama-sama belajar ke iti ke empat iti prinsip. Empat iti prinsip ari sampi Moses ti ulih nulung kitai ba tiap-tiap hari. Enti kitai meda ba ayat 2b. Ayat 2b kitai macha iya, nama ku iya dia, Nuan Allah Taala ti meruan nadai pun tauka ujung. Ku iya, Nuan Allah Taala ti meruan nadai pun tauka ujung. Kitai nemu, kitai mensia tu mayuh turun menurun. Baka nya mega dibanding kitai enggau Allah Taala. Kitai ada ke dunya tu lalu diau sementara aja ba dunya tu, udah nya kitai mati. Taja pun kitai mati, tang Allah Allah Taala kitai tetap bisi munyi ke ayat dua dia madah tadi kai, Nuan Allah Taala ti meruan nadai pun tauka ujung. Nah, taja pun kitai mati tang Allah Taala kitai tetap bisi. Tetap bisi au. Lebuh maya kitai agi idup, lebuh maya kitai agi idup baka kitai ke diatu, maya kitai udah mati, Allah Taala kitai tetap bisi. Laban Iya Allah Taala ti meruan belama-lama iya. Bisi enggau kitai belama-lama iya laban Iya Allah Taala nadai pun tauka ujung. Amen. Ayat empat enti kitai meda ayat empat. Munyi ku ayat empat, sehari tu sorry. Seribu taun ba nuan asai ti sehari aja. Asai ti kemari ti udah limpas. Asai asai ti sejam lebuh malam hari. Nah, enti kitai meda ba ayat empat tu, ditu Moses manding ke reti maya enggau Allah Taala meruan belama-lama iya. Enti bagi kitai mensia, seribu taun tu lama amai kah? Paling lama seribu taun tu ba ba kitai mensia. Tang ba Tuhan seribu taun tu asai ke sehari aja. Munyi ku iya, seribu taun asai ke sehari aja, asai ti kemari ti udah limpas, ku iya. Asai ti sejam lebuh malam hari, ku iya. Nadai lama tu. Ba Tuhan kitai. Tang ba kitai mensia chukup lama setaun tu au. Semua kita semua kitai kala ngasai ari kemari jampat belalu di dalam pengidup kitai di di dalam pengalaman kitai. Kitai semua ngasai nya. Semua nya udah diasaika kitai magang. Nadai siku kitai enda kala ngasai nama utai ti nyadi di dalam setaun. Kitai meda kitai udah ngasai setaun lebih kitai ngenatka diri ketegal penyakit covid 19 tu. Setaun lebih iya udah nyerang ba seluruh dunya. Ukai ba semina ba kitai ditu aja tang ba seluruh dunya. Kitai enda nemu kemaya penyakit tu deka pupus. Kemaya penyakit tu deka abis. Kitai enda nemu. Tang kitai anang kurang besampi ngagai Tuhan tau. Kitai minta Tuhan mupuska penyakit covid 19 tu au. Ari nya menyadi, aram meh kitai ngena awak ti dikemisi kitai tu. Sama-sama meh kitai besampi. Besampi ke penyakit covid 19 tu awak ke nadai agi. Awak ke nadai agi au. Aku nemu semua kitai rindu ke pengidup ti biasa baka ke udah suba diasaika kitai. Tang ditu kitai meda pengidup kitai semua nya enggau chara baru. Walaupun ditu kitai enggau chara pengidup kitai lain ari suba. Laban kitai nemu dunya kitai diatu enda baka suba. Semua ngena chara baru au. Munyi ku orang ngena chara maya, secara maya. Tang nya ukai nyadika alasan kitai. Nya ukai nyadika penanggul kitai walaupun kitai ngena chara baru, walaupun kitai ngena secara maya tang tu ukai alasan kitai, ukai nyadika penanggul kitai, kitai enda besemak Tuhan. Kitai enda kaul kitai enda rapat enggau Tuhan tang awakka kitai semak agi enggau Tuhan enggau nama utai ka nyadi ba dunya kitai diatu au. Kedua, kitai meda ayat lima ngagai ayat ke sepuluh. Ayat lima ngagai ayat ke sepuluh enti kitai meda enti kitai meda dia iya nya Allah Taala Allah Taala meri ngagai kitai pengidup ti pandak. Allah Taala meri kitai pengidup ti pandak. Ti kitai meda di dalam ayat tu Moses manding iya manding ataupun iya menggambarkan pemandak pengidup kitai mensia. Kitai mensia dibanding sebaka siti mimpi. Ti kitai meda dalam ayat 5b au, 5b ku iya dia, sida semina tan enda panjai ari mimpi. Sida semina tan enda panjai ari mimpi. Ku pechaya, semua kitai kala bemimpi lebuh maya kitai tinduk kai. Semua kitai kala bemimpi. Laban kitai nemu mimpi tu siti mainan tidur kitai. Laban kitai nemu mimpi tu siti mainan lebuh kitai tinduk mih macham mimpi kitai bejalai kia bejalai kia nya meh dikumbai orang nya mainan tidur kitai mimpi tu. Lebuh maya aaa kitai ba mimpi tentu tentu kitai ngasai mimpi kitai nya panjai. Panjai pejalai ka. Tang sebenar nya mimpi kitai pandak aja. Nadai panjai. Kitai enda nemu berapa aaa minit ka kitai enda nemu laban nya mainan mainan tidur kitai au. Nyadi enti kitai meda dalam ayat 5C. 5C enggau ayat 6 ko iya ditu madah kitai mensia mega Kitai mensia mega dibanding baka rumput tumu pagi. Mansang mansang galak sereta bebungai baka dibanding baka rumput tumu pagi au. Nyadi pagi iya mansang galak sereta bebungai au. Maya pagi iya dipeda kitai galak sereta bebungai. Udah nya udah nya rangkai nyau ke lama-lama iya rangkai lalu mati. Ti kitai meda ayat 5c ngagai ayat 6 au. Baka nya mega kitai mensia au. Kitai mensia dibandingka baka rumput tumu pagi mansang galak sereta bebungai udah nya rangkai lalu mati lebuh lemai hari. Baka nya mega kitai mensia madik au. Lebuh maya kitai agi biak kitai kering kitai bajik kitai sigat dipeda orang lebuh maya kitai agi biak au kering kitai lebuh kitai gawa. Sebaka rumput ti tumbuh pagi hari mansang galak sereta bebungai au. Tang enti maya kitai nyau tuai. Enti maya kitai nyau tuai mayuh macham penyakit ngemediska kitai au. Tulang kitai udah enda kering agi enda baka tulang kitai ke agi biak. Mayuh aaa mayuh aaa pengurang iya mayuh utai ke aaa nama nganu insur iya menya kurang. Kitai nyu nadai aaa regas agi enda baka tulang kitai agi aaa biak suba laban aaa kitai udah aaa ngasai tuai. Baka nya mega sempama baka jaku Tuhan ba ayat 5c enggau 6 dia tadi au. Ayat 10. Enti kitai macha dia, am kitai macha ayat 10. Aku macha ke kitai. Ayat 10. Ku iya, Pemanjai umur kami 70 taun aja laban laban 80 taun anti kami regas taja pia agi ga kami penuh laban pengirau enggau penusah. Umur kami enda lama alai apus lalu kami nadai agi. Nah, enti kitai meda ayat 10 ditu au. Ditu Moses madah umur kitai semina panjai datai ke 70 taun aja. Tang nama kebuah Moses empu umur iya panjai ari 70 taun nya? Ku pelaba 120 taun umur Moses. Tang ku nyangka tu main agak-agak aja lah. Enti kitai meda ba ayat 10 dia pemanjai umur kitai semina 70 taun aja ku iya. 80 taun enti kitai regas taja pia ku iya agi ga kitai penuh laban pengirau enggau penusah. Umur kami enda lama alai apus lalu kami nadai agi. Ti kitai meda ayat 10. Ayat 9 kitai meda ayat 9 tau. Ayat 9 ku iya, Umur kami udah dikurang ketegal pengeringat nuan. Umur kami enda berasai apus baka kesuh seput. Ti kitai meda ba ayat 9 tu, nama kebuah umur kitai aaa pandak neh? Enti kitai aaa beberunding lah. Engka nya ketegal pengeringat Tuhan kini kitai enda nemu. Kitai enda nemu. Semina Tuhan aja ti nemu. Laban kitai nemu Tuhan ti bekuasa atas pengidup kitai mensia tu au. Kitai enda nemu. Nama kebuah? Laban kitai enti kitai berati aaa ari mula suba kai. Ari mula-mula keterubah mensia digaga iya nya Adam seduai Awa. Enti kitai meda Adam seduai Awa kai ba aaa maya nya ba Taman Eden, aaa Tuhan madahka seduai iya enda ngasuh duai iya nagang seduai iya ngereja utai ke enda asuh Tuhan. Tang lebuh maya nya seduai iya ngereja utai ke enda diasuh Tuhan. Kitai nemu semua cherita Adam seduai Awa nibuh ku madah ditu. Kitai meda mayuh utai ngasuh Tuhan ringat. Nama kebuah menyadi? Nama kebuah Tuhan ringat ke pengawa kitai mensia ti enda ngasika Iya? Mayuh utai ngasuh Tuhan ringat. Enti kitai meda au, nyadi enggau laluh pengidup ti bisi ba kitai tu munyi ke Melayu enggau sisa enggau laluh pengidup ti bisi ba kitai diatu enggau nangka ulih meh kitai nyerahka pengidup kitai ngagai Tuhan. Laban pengidup kitai ba dunya tu semina sementara aja. Enti maya Tuhan ngambi kitai, mupuk meh kitai au. Kitai mupuk ngagai menua baru. Kitai enda nemu ni maya Tuhan ngambi kitai, kitai enda nemu. Laban kitai enda laban kitai enda laban kitai mensia, kitai enda nemu semina Tuhan aja ti nemu. Enti kitai meda ayat lima dia tadi madah, laban pengidup kitai tu semina tan enda panjai ari mimpi. Munyi ke ayat lima tadi kai, pengidup kitai tu semina tan enda panjai ari mimpi, ku iya. Enti kitai meda tadi. Ayat semilan B, kitai meda ayat semilan B ditu madah, umur kami enda berasai apuh enda berasai apus baka kesuh seput, ku iya. Umur kami enda berasai apus baka kesuh seput. Nah, ditu Moses madah, maya kitai maya kitai ngabiska pengidup kitai ba dunya tu, baka baka siti kesuh seput ti enda apus. Baka kesuh seput ti enda apus. Tauka dikumbai kitai baka siti baka siti sebaka enggau siti keluhan sungutan maya orang dituntung penusah ho kitai nemu kekadang sungutan ataupun keluhan kitai kitai nemu kai ari suara keluhan ati sida ti tusah. Ti bisi masalah kitai meda kadang sida mengeluh pandak asai ka enda nyalah nyalah baka siti maya masa ti pandak iya nya baka tanda siti penusah nya ti nadai reti au sia sia aja. Nyadi enggau pengidup ti bisi ba kitai diatu guna meh enggau manah. Guna ke meh pengidup kitai untuk ngi Tuhan, untuk kemulia kemuliaan Tuhan tau. Inya untuk ngi Tuhan semina untuk Tuhan aja. Ukai untuk kepentingan kitai empu au laban laban ari enggau maya diberi Tuhan tu. Ke kitai sehari tu iya nya baka siti hadiah ti chukup beharga ba kitai. Baka siti hadiah ti chukup beharga ba kitai au hari ti diberi Tuhan ke kitai. Sigi amai kitai mensia tu mayuh amat pengelemi au. Aku enda nemu pengelemi kita, kita pun enda nemu pengelemi aku. Tang seagi kitai disebut mensia, dikumbai mensia, kitai endang sigi pengelemi au. Mayuh pengelemi kitai, mayuh pengurang kitai. Au kitai nadai sempurna. Tapi dalam pengidup kitai tu menyadi pengelemi kitai au. Kekadang kitai telalu telalu mentingka diri empu kitai. Kekadang kitai lebih agi ngemuaska ati kitai empu ari kitai ngemuaska ati Tuhan. Ari nya, kena meh pengidup kitai au. Kena meh laluh pengidup kitai ke tinggal tu. Kena kitai ngemuaska ati Tuhan. Kena kitai mela pengawa Tuhan. Awakka enti kitai awakka Tuhan kitai dipermuliaka. Ketiga, ketiga iya nya Allah Taala ti bekuasa tauka Allah Taala ti nyelai. Nama utai ti nyelai ba Tuhan kitai au? Nama utai ti nyelai? ba Tuhan kitai menyadi. Utai ti amat nyelai ba Tuhan kitai iya nya laban Tuhan kitai tu Tuhan ti luar biasa sereta Iya nemu semua utai. Nya meh utai penyelai Tuhan kitai menyadi au. Tuhan kitai tu luar biasa. Iya bekuasa. Enti kitai meda ayat lapan, ayat lapan. Nuan mantaika dosa kami ba mua Nuan. Dosa ti di dipelalaika kami temu Nuan. Nah, kitai meda ayat lapan ditu ku iya. Nuan mantaika dosa kami ba mua Nuan. Do dosa ti dipelalaika kami temu Nuan. Ti kitai meda ayat tu, semua dosa, semua utai enda ulih dipelalaika kitai ba mua Tuhan. Semua nya ditemu Tuhan magang. Chunto, kitai meda aaa cherita Raja David. Cherita Raja David ti kitai meda aaa pengidup Raja David au. Kitai nemu enggau chara chara belalai ra Raja David iya nyubuk nyubuk ke ku nya iya nyubuk belalai au. Iya nyubuk meda Betseba benung mandi. Betseba tu iya bini Uriah. Enggau chara belalai mega, Raja David iya tinduk enggau Betseba. Lebuh iya tinduk enggau Betseba, Betseba pun betubuh bisi. Udah nya enggau chara belalai baru mega, Raja David merancang merancang deka munuh Uriah, laki Betseba. Perambu iya, iya merancang ka munuh Uriah. Udah iya munuh Uriah, iya lalu jadi enggau iya jadi lalu kawin enggau Betseba. Ti kitai meda cherita, kitai selalu macha cherita tu. Udah iya jadi enggau Betseba, dia Raja David ngumbai masalah Iya selesai au udah iya jadi enggau Betseba. Iya ngumbai masalah iya udah selesai. Tapi iya enda ingat semua pengawa dosa dikereja iya semua nya udah dipeda Tuhan. Udah dipeda Tuhan magang. Iya ngumbai masalah iya nya dosa dipelalaika nya nadai agi udah selesai. Iya mikir baka nya. Tapi semua pengawa iya. Dosa dikereja iya semua nya udah dipeda Tuhan. Udah nya, udah nya bekau nya udah uhh udah bekau pengawa iya ke baka nya dia Tuhan bejaku enggau Nabi Natan. Nama ku Tuhan bejaku enggau Nabi Natan? Ku Tuhan bejaku. Iya ngas Tuhan bejaku enggau Nabi Natan, Iya ngasuh Nabi Natan uhh negur ngerara pengawa Raja David. Madahka pengawa dikereja iya salah. Udah Nabi Natan uhh negur iya ngerara Raja David, semua penyalah ti udah dikereja iya baru Raja David sedar. Iya sedar, udah iya sedar, iya betobat lalu iya ngelengkaka semua dosa iya. Ti kitai meda cherita iya, cherita uhh Raja David tu ari pun sampai ke uhh abis. Ku pechaya semua kitai selalu uhh meda cherita tu au. Enti kitai meda kisah pengidup cherita Raja David tu tadi madik au. Enti kitai meda, enti kitai berati, Tuhan enda ngira ada ke dosa nya mit, ada ke dosa nya besai. Semua nya sama di mata Tuhan. Ba mata Tuhan nya tetap sama. Iya enda ngira dosa nya mit ataupun dosa nya besai, semua nya sama. Kitai enda ulih belalai. Kitai enda ulih belalai ari Tuhan. Tuhan tetap tetap ngamata meda pengawa kitai. Kitai enda ulih belalai. Dini-dini dek belalai pun semua nya dipeda Tuhan magang. Kitai meda ayat lapan tadi au. Enti kitai dah macha ayat lapan nya ku iya tadi. Nama ayat lapan madah, Nuan mantaika dosa kami ba mua Nuan. Dosa dipelalaika kami temu nuan. Nah, ditu kitai meda ba ayat lapan tadi. Nya meh pemesai nya meh pemesai kuasa penyelai Tuhan menyadi au diasaika kitai. Ukai diasaika kitai aja tang kenyataan iya iya meda semua utai dikerejaan kita utai dikereja kitai au enda ulih belalai. Semua nya ditemu dipeda nya meh kenyataan iya. Ayat tujuh. Kitai meda ayat tujuh. Ku iya, Kami dirusak pengeringat, kami balat takut laban pemuras nuan. Kami dirusak pengeringat, kami balat takut laban pemuras nuan. Ku iya. Enti kitai meda ayat tujuh. Nama pengeringat Tuhan menyadi. Aram kitai meda nama pengeringat Tuhan ati Tuhan ngagai pengawa bansa Israel di di menua Peor. Ti kitai meda nya. Ti kitai meda aaa cherita tentang bansa Israel. Ti kitai meda lebuh maya sida tinggal di aaa menua Moab. Di menua Moab. Udah sida ngalahka bala munsuh sida au, cherita bansa Israel tu au, nama pengeringat Tuhan balat amat ringat nama utai ti nyadi ba bansa Israel buh maya sida iya ba menua ba menua Peor au. Lebuh maya sida tinggal di mua di menua Moab, udah sida ngalahka bansa bala munsuh sida. Lebuh sida iya lebuh nya sida iya bedau agi masuk ke Tanah Perjanjian sementara sida ke tinggal di kota Sitim ba dia sida iya beduan mayuh utai pengawa sida iya ti ngeringat ti ngeringatka ati Tuhan. Nama pengawa sida iya? Sida iya bambai sida iya beduan indu orang Moab. Kitai nemu ba mai tu siti roh berenzina. Udah sida dikangau, ditesau lebuh maya orang Moab ngintu lebuh sekali sida ditesau dikangau orang Moab ngintu ari keroban sembelihan tu. Inya sida iya miring, miring ngagai petara mayuh petara. Lebuh maya sida ngintu pengerami, dia bala sida iya sama enggau makai ari piring orang Moab au. Sama enggau makai piring petara orang Moab. Petara orang Moab nya petara Baal, petara Bukit Peor au. Nya petara orang Moab ti kitai macha cherita tu uhh ba. Ba penyampau, enti kitai meda penyampau pasal 25 ayat satu ngagai sepuluh. Lebuh Tuhan meda pengawa sida baka nya, dia Tuhan ringat amat meda orang Israel nyembah petara Baal, nyembah petara Bukit Peor. Nya meh pengeringat Tuhan meda bansa Israel lebuh sida iya Enggau orang Moab nyembah petara Baal, petara Bukit Peor. Udah nya Allah Taala udah nya Allah Taala lalu madahka Moses. Iya madahka Moses ke barang sapa orang bisi besangkut paut enggau petara orang Moab, iya mesti bunuh. Bunuh gantung sereta dijembui nyentukka sida iya mati, ku Allah Taala. Bejaku madahka Moses au, barang sapa ti bisi besangkup paut enggau nyembah petara Moab, iya mesti dibunuh gantung lalu dijebui sampai ke mati. Ko Tuhan ngasuh Moses madahka sida iya, Nangka meh pengeringat ati Tuhan ngagai orang bansa Israel maya nya. Nyadi sekali lebuh Moses Aaa Sekali lebuh Moses enggau semua orang Israel benung nyabak ba endur penama ngagai langkau sembiang, dia sida iya meda terang-terang bendar. Bisi iya meda lelaki siko orang bansa orang Israel datai mai mai indu orang Median. Tau enti kitai meda cherita nya iya nya lebuh Iman, Imam Pinaas anak Elisa iya nya uchu Aron tau meda nangkat pemedis ati iya. Meda iya meda siko lelaki orang Israel datai mai indu orang Median. Naka pemedis ati Iman Peninas anak Elisa tau iya nya uchu Aron meda meda ulah sida iya baka nya au. Ukai semina Allah Taala aja pedis ati ringat. Iman Penihas enggau anak Elisa uchu Aron tu mega iya pedis ati. Lalu lalu lebuh iya pedis ati iya lalu ngambi sangkuh. Iya ngambi sangkuh lalu nitih ke seduai iya ke langkau. Dia iya lalu ngerejang seduai iya ngena sangkuh ari ngena sangkuh iya ngena sangkuh ari pala sampai ke kanda pemedis ati iya. Oh meda ulah siku lelaki orang Israel mai indu orang Median. Ti kitai meda kisah tu menyadi. Udah Iman Pinaas anak Elisa tu udah iya munuh ngerejang laki tu enggau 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 sangkuh sampai ari pala sampai ke kanda. Ari nya meh roh bezinah alu nadai agi lalu ngetu ba menua is ba bansa Israel orang Israel maya nya. Oh ti kitai meda ti kitai macha lebih meda macha ba Penyampau pasal 25 ayat satu enggau sepuluh au ti kitai macha cherita nya. Aku enda macha ka kitai abis au tang kita macha nya nyadi kereja rumah kitai. Nyadi kitai pulai ngagai jaku Tuhan ba Masmur tadi. Jaku Tuhan ba Masmur pasal 90 tadi kitai meda ba ayat lima ayat lima A au. Ayat 5a, ditu Moses nyebut nyebut uh, jaku, ditu Moses madah, Nuan nabanka mensia baka bah ti besai, ku iya. Ayat 5a, Nuan nabanka mensia baka bah ti besai. Kitai nemu au, bah ti besai, kitai kala meda bah besai. Enti kitai beratika reti jaku nabanka mensia, Nabanka mensia tu tentu iya nya ngingatka kitai ai ti deras nganyutka mensia o na ti kitai berati aaa naban reti nabanka mensia tu nya ngingatka kitai ai ti chukup deras nganyutka mensia o. Tang ditu Moses ngingat ngingatka kitai iya nya umbak ti besai di Laut Teberau iya nya baka. Uma ti ba tasik Teberau baka ke nganyutka bala tentera Firaun enti kitai meda lebuh maya sida ngelarika diri ari bansa Israel au. Ti kitai meda dalam Masmur, kitai meda besai amat kuasa Allah Taala enggau mensia. Ayat tiga, ti ke meda ayat tiga ku iya, Nuan ngasuh mensia pulai ngagai penatai sida, nuan ngaga sida nyadi tanah liat baru. Au kitai pulai ke atas baru nya ayat ketiga au. Ku iya, nuan ngasuh mensia pulai ngagai penatai sida, nuan ngaga sida nyadi tanah liat baru. Nah, sebenar nya pengidup kitai tu berpanggai ba jari Tuhan. Ukai bepanggai ba nasib kitai empu. Munyi ko Tuhan, Rencana-Mu bukan rencana-Ku. Kitai nemu, rencana kitai mensia enda sebaka enggau rencana Tuhan. Ukai kitai ti ngatur perambu Tuhan, tang Tuhan ti ngatur perambu pengidup kitai tu. Kekadang kitai mensia selalu bepanggai ba nasib diri empu au. Kekadang. Tapi enda semua lah. Selalu kitai aaa bepanggai ba nasib kitai empu. Ti kitai meda aaa orang ti aaa empai ngelala Tuhan, kekadang sida iya selalu semu selalu manggaika pengidup kita ba sida iya empu. Kekadang. Pama sida iya, nasib aku bulih tu, ku sida iya. Nasib aku bisi nya. Sida alu temegah. Temegah ke diri empu bulih tu bulih nya. Laban sida iya enda nemu. Semua utai dikemisi sida iya nya semua nya ari perambu Tuhan magang laban kitai laban kitai nemu Tuhan ti megai pengidup kitai tu ti merambu pengidup kitai tu au laban kitai semina bepanggai ba Tuhan siko aja Tuhan ti bechampur tangan dalam semua pengidup kitai au. Chunto, lebuh maya kitai sakit au, chunto. Lebuh maya kitai sakit, dutur enda ulih ngemanjaika seput kitai au, tang iya semina ulih ngubat, meri kitai ubat awakka kitai gerai. Laban kitai nemu, seput kitai tu ba jari Tuhan. Tuhan ti megai seput kitai. Tuhan ti megai seput kitai mensia tu au. Enti Tuhan ngambi kitai pulai, pulai meh kitai ngagai menua baru, menua asal kitai. Munyi ku jaku Tuhan ba ayat tiga tadi au. Nama ku iya? Iya ti ngasuh kitai pulai ngagai penatai kitai, ku iya. Laban iya ti laban iya ti ngaga kitai au. Iya ti nempa kitai mensia enggau tanah liat. Enti kitai mati, pulai meh kitai ngagai tanah baru au laban Iya ti bekuasa. Iya bisi kuasa meri, Iya mega bisi kuasa ngambi. Nya meh kuasa Tuhan menyadi au. Iya bisi kuasa meri, Iya mega bisi kuasa ngambi au. Nya meh penyelai Allah Taala kitai au. Iya Allah Taala ti luar biasa. Iya Allah Taala ti bekuasa. Iya Allah Taala ti nemu semua utai. Iya Allah Taala ti nemu lalu nentuka pengidup kitai semua. Iya mega Allah Taala ti nulung kitai au, ti nyaup kitai dalam semua utai. Lebuh maya kitai sakit, Tuhan ngerai kitai, Iya nyumanka kitai. Lebuh maya kitai tusah, Tuhan meri kitai pengelantang. Lebuh maya kitai suntuk, Tuhan ngemisi kitai. Nangka meh pemesai, nangka meh pengasih Tuhan kitai au. Kitai beterima kasih ngagai Tuhan menyadi. Laban kitai nemu Tuhan ti bempu kitai tu. Kitai tu ngi Tuhan. Kitai ukai ngi dunya, ukai ngi sapa-sapa tang kitai ngi Tuhan au. Keempat, Keempat, ti kitai meda inya Allah Taala aja tulih ngatur ngemisi ka awak kitai. Kitai meda ayat 13 ngagai 17, nyadi aku macha ba ayat ke 13 au, ke penudi iya. Ayat 13, Ni pengelama endur nuan mulai ka ti diri, Tuhan? Kasih ke nembiak nuan, ko iya. Ni pengelama endur nuan mulaika diri, Tuhan? Ko Moses. Ditu Moses besampi iya, iya besampi minta kasih ngagai Tuhan. Mulaika ati diri ke, mulaika ati diri. Mulaika ati diri reti nya awakka Tuhan enda ninggalka iya sereta ngiring pengidup iya tiap-tiap hari. Laban iya nemu. Ba tiap-tiap hari, ba tiap jam, tanpa Tuhan di dalam pengidup iya, iya ngasai nadai reti. Ayat 14, kitai meda ayat 14 au. Genap pagi isi ati kami ngena pengerindu Nuan ti meruan, ngambika kami belagu lalu gaga seumur kami. Nah. Ko Moses, sampi Moses, Tiap-tiap pagi, ku iya, isi ati kami ngena pengerindu Nuan ti meruan. Tu siti sampi Moses, au. Sampi Moses, iya minta Tuhan ngisi ati iya enggau pengerindu ti meruan, pengelantang ti datai ari Tuhan. Awakka iya ngasai pengerindu pengelantang ari Tuhan nya Sentiasa ngemenuhka pengidup iya, ngemenuhka ati iya. Au, nya meh siti sampi Moses menyadi. Au. Laban iya ngasai iya minta ari Tuhan, minta kasih ari Tuhan awakka Tuhan terus menerus diasaika iya di dalam pengidup iya. Ku kira penting amai kitai ngasuh Tuhan ngisi ati kitai ngemenuhka idup kitai enggau Roh Kudus iya. Awakka pengerindu agape Tuhan nya ngemenuh ba pengidup kitai au, iya nya pengerindu agape ti datai ari Tuhan. Lebuh kitai udah ngasai pengerindu ti datai ti datai ari Tuhan nya ngemenuhka kitai menyadi iya nya pengerindu agape. Kitai nemu pengerindu agape pengerindu ti datai ari Tuhan nya enda sebaka enggau pengerindu ti ba dunya tu. Kitai nemu pengerindu ti ba dunya tu pengerindu ti nemu berubah au. Chunto, baka sehari tu nuan rindu ka aku, tang pagila bisi utai ti ngasuh nuan enda rindu ka aku. Nya pengerindu mensia. Tang ti kitai meda pengerindu Tuhan, pengerindu Tuhan tu iya enda nemu luntur. Pengerindu Tuhan tu tadi iya enda nemu berubah baka pengerindu kitai mensia. Nya meh pengerindu agape. Menyadi, enti kitai ngasai pengerindu Tuhan, pengerindu agape Tuhan tu bisi dalam pengidup kitai au, nama utai diasuh Tuhan kereja kitai? Selalu Tuhan ngasuh kitai madahka kitai dalam jaku Iya. Nama ku Iya? Rinduka pangan diri, ku Iya. Rindu ke pangan diri, ku iya. Asai ke rindu ke diri empu, ku iya. Kedua ke iya, begempung enggau pangan diri. Begempung enggau pangan diri. Enti kitai uhh bisi gempung enggau pangan diri, Tuhan deka ngayanka pengelantang iya. Ukai semina iya deka ngayanka pengelantang iya, tang iya mega deka ngayanka pengelantang ti datai ari surga nya ngemenuhka pengidup kitai. Iya nya ukai baka pengelantang ari dunya tang pengelantang ti datai ari Iya. Ti kitai meda uhh ayat 15 A dia au. Beri kami pengelantang diatu ke. Enti kitai meda ayat 15 A au. A. Beri kami pengelantang diatu ku iya. Iya ukai meri kitai pengelantang ti dianti kitai pagila, lusa, bulan ti deka datai tauka taun ti deka datai. Tang Tuhan deka meri kitai pengelantang diatu. Diatu iya nya pagi tu. Sehari tu, Iya ka meri kitai pengelantang. Pengelantang ti di Tuhan, pengelantang ti datai ari Tuhan. Enti kitai meda ayat 16, ku iya, Awak ke kami ti nembiak Nuan meda pemesai pengawa Nuan, lalu turun menurun kami meda pemesai pemulia kuasa Nuan. Ku sampi Moses, Awakka kami ti nembiak nuan meda pemesai pengawa nuan, lalu turun-menurun kami meda pemesai pemulia kuasa nuan. Tu sampi Moses. Au. Ukai semina sampi Moses aja, tang sampi kitai semua. Awakka turun-menurun kitai, au, turun-menurun kitai anak kitai, uchu kitai, ichit wit kitai semua nyadi orang ti ngemuliaka nama Tuhan. Ngemuliaka nama Tuhan. Awakka sida nyadi orang ti nyembah Tuhan lalu ngasai pemesai pengawa Tuhan ba pengidup sida iya ari diatu sampai ke belama-lama. Amen. Kepenudi iya. Nya ayat 17 au. Ayat 17, Tuhan ti Allah Taala kami, awakka berekat Nuan meruan ba kami, lalu ngemujurka semua pengawa kami. Au beri pemujur ke semua kami. Ayat ke penudi ayat 17. Munyi ke aku tadi au. Tu ukai semina sampi ari Moses menyadi au. Tu mega sampi kitai. Sampi kitai orang ti pechaya. Kitai minta Tuhan ngemujurka semua pengawa kitai. Ukai semina pengawa kitai aja dipinta kitai mujur. Au, ukai pengawa kitai aja. Tang kitai minta ruang bilik kitai mujur. Gereja kitai mujur. Pengarap kitai mujur. Semua mujur magang. Nya meh utai ke disampi kitai au. Disampi kitai awak ke semua raban kitai mujur. Gereja Tuhan mujur. Nya meh utai dipinta kitai menyadi au. Hari Tuhan. Ukai semina Moses aja minta ari Tuhan. Kitai mega minta ari Tuhan. Nya meh utai ke deka ati kitai au. Nya meh juluk ati kitai. Nya meh keinginan ati kitai. Eh nya dipinta kitai ari Tuhan tau. Ku pechaya semua kitai deka diberekati Tuhan enggau pemujur di dalam semua utai au. Nya utai ke deka kitai semua kitai ukai aku aja semua kitai au. Kesimpulan iya kesimpulan iya menyadi enti kitai betatika jaku Tuhan. Dipelajarka kitai ari pun tadi sampai ke pengujung iya. Ku pechaya kitai semua nemu. Laban kitai ukai pechaya ke Tuhan semina sehari tu aja. Kitai lama udah pechaya ke Tuhan. Betaun-taun kitai udah nyadi orang ti pechaya ke Tuhan. Enda patut kitai enda nemu au. Iya nya pengidup kitai ba dunya tu semina sementara aja. Nyadi enggau laluh pengidup ti bisi tinggal ba kitai tu menyadi. Anang sekali-kali kitai munyi ke orang, munyi ke jaku orang meremehkan tauka memboroskan pengidup ti bisi ba kitai diatu au. Kitai anang masau jam kitai, anang masau hari kitai ambi meh awak kitai selalu begulai semak enggau Tuhan. Diatu kitai nemu au, diatu kitai nemu. Nemu magang dunya tu nyau majak jai. Mayuh utai ngeregau dunya kitai. Kitai meda keadaan kitai diatu. Meda nama utai ti nyadi. Nama ti dipeda kitai. Nama utai didinga kitai. Kin kia kitai nemu magang. Nya alai awakka kitai sentiasa rapat enggau Tuhan. Awakka kaul kitai semak enggau Tuhan taja pun kitai enda ulih enda ulih segulai uhh besemuka enggau pangan diri tang awakka kitai ba maya beketu ba hari ke beketu inya awakka kitai ngena jam awak kitai sentiasa semak enggau Tuhan. Awakka kaul kitai enggau Tuhan rapat agi. Laban kitai enda nemu maya ni Tuhan datai. Kitai enda nemu tang semina Tuhan aja ti merambu uhh semua pengidup kitai au. Nyadi terima kasih nyadi jaku Tuhan uhh nangka tu aja dibai aku ngagai kitai. Uhh ram kitai besampi. Kitai besampi nya kitai besampi ka jaku Tuhan. Taja pun jaku Tuhan uhh enda tentu terang didinga kitai tang kitai minta kuasa Roh Kudus Tuhan nya nerang di dalam uhh pengidup kitai au. Aram kitai besampi. Aku ngiring kitai dalam sampi. Tuhan Allah Taala Apai kami di surga. Tuhan kami beterima kasih ke jaku nuan ti udah bejaku enggau kami Tuhan. Kami nemu Tuhan, jaku nuan mar diperatika kami, mar deka disebut kami Tuhan. Taja pun jaku nuan enda terang dibai anak nuan tu Tuhan, tang kami minta kuasa Roh Kudus nuan nerangka nya dalam Ba tiap-tiap ati bala madik kami ke ninga pagi tu Tuhan. Tuhan nuan merekat ka bala menyadi kami ke ninga ga jaku nuan pagi tu Tuhan. Baik sida di rumah sida iya empu. Bayak sida dini-dini Tuhan. Awak ke Nuan merekat ke sida iya. Awak ke jaku Nuan tu Tuhan sentiasa betelai betelui dalam ati runding sida iya Tuhan. Tuhan kami nemu Tuhan, jaku Nuan sentiasa ngajar kami, ngasuh kami Tuhan tetap semak ngan Nuan. Tetap kaul kami tetap rapat ngan Nuan Tuhan. Nya alai Tuhan, awak ke jaku Nuan tu Tuhan Yesus nyadika tungkat nyadika lalau kami Tuhan sementara kami agi tinggal ba dunya tu Tuhan. Kami nemu Tuhan dunya tu dunya injau kami sementara aja kami diau ba dunya tu laban kami nemu bisi maya hari ila Tuhan nuan mai kami pulai. Deh alai Tuhan awakka kami Tuhan enggau laluh pengidup kami tu Tuhan Yesus. Kami enda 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 mempelita enda memainka pengarap kami ngagai Nuan, Tuhan. Terima kasih Tuhan. Glory ke nama Nuan Tuhan. Oh terima kasih Tuhan laban kami nemu Nuan Tuhan tu udah enggau kami ari pun sampai ke penemu iya gempuru kami tadi. Terima kasih Tuhan. Glory ke nama Nuan. Kami nyerahka semua sampi kami tu di dalam nama Nuan. Nuan meh Tuhan enggau Juruselamat kami. Amen. Terima kasih. Jaku Tuhan nangka tu aja.